الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فصل في القرآن الكريم. Сий долу Къуръан. ومن كلام الله تعالى, лекха хилла волчу АллахӀан каламах ду, цуьнан къамелах ду, القرآن العظيم, сийлахь долу Къуръан. وهو, иза, كتاب الله, АллахӀан китаб ду иза. АллахӀа доссийна ду иза. المبين, бакъдерг харц долчунах билгалдеш, бакъдерг билгалдеш, харц дерг а билгалдоккхуш диъна а ду иза. وحبله المتين, цуьнан чӀогӀа хилла болуш болу чух бу иза. وصراطه المستقيم, цуьнан нийса хилла болуш болу некъ бу иза. تنزيل رب العالمين, Ӏаламаш кхиош дола деш волчо доссадар ду иза, и Къуръан. نزل به الروح الأمين, тешаме долуш долу Жабраил-малик, Ӏалайхиссалам, оцу Къуръанца доьссина, على قلب سيد المرسلين, элчанашийн эла волчу вайн пайхамарна дага тӀе. Цо цунна, вайн пайхамарна хьа а деана, оцу Жабраил-малик, Ӏалайхиссалам, оцу пайхамарна хьа а дешна и, оцу вайн пайхамарна дагахь сецна иза. بلسان عربي مبين, билгал хилла болу Ӏарбийн маттахь, منزل, Дала доссийна ду иза, غير مخلوق, кхоьллина доцуш. منه بدأ, цу АллахӀера ду иза, وإليه يعود, цуьнга доьрзуш ду иза, цуьнга доьрзур долуш ду иза. وهو, и Къуръан, سور, суьрташ ду, محكمات, тӀаккха, къеггина билгал хир долу, وآيات بينات, билгал долу аяташ ду, وحروف وكلمات, хьарфаш а, дешнаш ду. من قرأه فأعربه, и деша а дешна, тӀаккха, فله بكل حرف, тӀаккха и шерра дика дешначунна, بكل حرف عشر حسنات, цунна хӀора цхьана хьарфана Дала 10 ял а ло. له أول وآخر, оцу Къуръанан юьхье а ю, цуьнан чаккхе а ю, وأبعاض, тӀаккха цхьацца дакъош ду, متلو بالألسنة, маттанашца доьшуш, محفوظ في الصدور, накхош чохь дагахь Ӏамийна лардина а ду иза, مسموع بالآذان, лергашна хезаш ду иза, مكتوب في المصاحف, тептарш чохь дӀаяздина ду иза, فيه محكم ду, тӀаккха متشابه ду, وناسخ ду, ومنسوخ ду, тӀаккха وخاص ду, وعام ду, وأمر ду, ونهي ду. Къуръан чохь, масалан, мухькам ду, хӀора гу ду иза цунах лууш дерг, цуьнан маьӀна иза вайна хууш. Муташабихь ийна дерг ду, тӀаккха насих хьалха доьссина долуш долу цхьана хьукман, цунна иза хуьйцуш, керла хьукм дахьаш деанчунах насих олу, мансух оцу тӀаьхьа деанчо хийцинчунах мансух олу. ТӀаккха хас ду, къаьсттина, цхьа лууш цхьаъ, я цӀе хуьлу, я сифат хуьлу, я дагардалар хуьлу иза. Оцарех ша доьзнарг ва Ӏам ду, массаьрга кхочушдерг а, ва амрун, Дала де бохуш, вайга тӀедуьллуш долу хӀумаш ду цу чохь, ва нахьюна, нахьеш ду цу чохь. Иза Къуръан ду. Дала Къуръан чохь аьлла: «Къул», ахь ала: «Лаин ижтамаӀатил инсу вал джинну», адамаш, жиннаш гулделлехь, «Ӏала ан яъту бимисли хӀазал Къуръан», хӀара Къуръан санна дерг шаьш хьада, шаьш хӀара санна дерг язда, «ла яътуна бимислихи», и санна дерг цаьрга язлур ма дац, хьадалур ма дац цаьрга, «валав кана баӀдухум ли баӀдин захира», царах цхьаберш вукхарна гӀончий балахь, цара гӀовш гӀо дича а, хӀара Къуръан санна дерг цаьрга язлур дац. ХӀунда аьлча АллахӀ калам ду иза, и АллахӀ воцчуьнгара, кхечуьнгара и санна дерг дала а йиш яц, я кхечо и да а йиш яц, я ала а йиш яц. АллахӀ калам ду иза, цуьнан сифат ду иза. «Ва хӀува хӀазал китаб ал-Ӏараби», и вайгахь долуш долу и Ӏарбий китаб ду иза, «аллази къала фихи аллазина кафару», керстанал динчара ала аьлла цу Къуръан хьокъехь: «Лан нуъмина бихӀазал Къуръани», оцу Къуръанца иман дилланий дуьллур дац оха аьлла. وقال بعضهم, цхьаболчу керстачара аьлла: إن هذا إلا قول البشر, и адамийн къамел бен ма дац аьлла. فقال الله سبحانه وتعالى, Дала аьлла-кх: سأصليه سقر, ша и цо и алар бахьана долуш и жоьжахати чу вогӀуьйтур ма ву аьлла. وقال بعضهم, царех цхьаболчу керстанаха аьллера: هو شعر, иза назм ю иза аьлла. فقال الله تعالى, Дала боху: وما علمناه الشعر, оцу пайхамарна назманаш ма ца Ӏамийна ша, стихотворенеш, поэмаш бохург ду-кх иза. وما ينبغي له, цунна там болуш ма дац иза. إن هو, иза ма дац, إلا ذكر, тӀаккха шуна хьехам бен, وقرآن مبين, билгал, тӀаккха нийса дерг доьхначунах билгал деш долу Къуръан бен. Къуръан ду иза боху Дала Ӏазза ва Джалла, оцу пайхамарна хьадинарг. فلما نفى الله عنه أنه شعر, Дала оцу Къуръанах назм ю бохуш йолу, поэма ю бохуш долу къамел дӀадаьккхича, وأثبته قرآنا, Къуръан ду аьлла Дала и сацадича, لم يبق شبهة لذي لب في أن القرآن هو هذا الكتاب العربي. Цхьа жимма хьекъал долуш волчун цхьа а шеко, жимма а шеко ца юьту-кх, оцу Дала Ӏазза ва Джалла Къуръан ду аьлла сацийнарг хӀара Ӏарбийн маттахь долуш долу хӀара китаб хиларехь. الذي هو كلمات, дешнаш ду уьш, وحروف, хьарпаш ду уьш, وآيات ду уьш, لأن ما ليس كذلك لا يقول أحد إنه شعر. Масалан, хьарпаш а, дешнаш а доцучунах цхьаммо а иза назм ю ца олу боху цо. وقال الله تعالى, Дала аьлла: وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله. Шу шеконехь далахь оха тхайн лайна тӀедоссийна. Иза оха бохуш дерг Дала Ӏазза ва Джалла ша сийлахь волчо, везачо олуш ду иза. Цигахь цхьаъ ву и бохуш, АллахӀо делахь а, цуьнца декъашхо болуш бохуш маьӀна дац цуьнан, тӀаккха шен сийлалла, шен воккхалла гойтуш олуш ду иза. Ша шен лайна тӀедоссийначунах шу шекон делахь, فأتوا بسورة من مثله, цуьнга тера цхьа сурат даладе аьлла, Дала оцу нахе яхь къовсаре кхайкхина уьш. Яхь къовсаре кхойкху, бросать вызов бохург ду-кх иза. Вызов елла-кх Дала Ӏазза ва Джалла, тӀаккха и аша адамийн къамел ду бахахь, я аша и назм ю бахахь, тӀаккха шу а ма ду Ӏарби, шу а ма ду говза, язда а хууш, деша а хууш, цхьа сурат, уггар доцу цхьа сурат аша ала тӀаккха. ГӀорасиза хилла уьш. فإن لم تفعلوا, тӀаккха Дала ву аьлла, тӀаккха аша и ца дича, ولن تفعلوا, аша и тӀейогӀу заман чохь цкъа а цӀа дийр дац. فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين. Шу кхера النار, жоьжахатин цӀарах, التي, и цӀе ю иза, وقودها الناس والحجارة, шен хьаллато хӀума нах а, тӀулгаш хин йолу, أعدت للكافرين, керста нахана Дала кечйина лаьтташ йолу. Цунах кхера боху Дала, шуьга далург ца хилча, шуьга далур дац, иман дилли, бусалба а довли, и хӀума де боху Дала Ӏазза ва Джалла. ولا يجوز أن يتحداهم بالإتيان بمثل لا يدرى ما هو ولا يعقل. Дала Ӏазза ва Джалла оцарна вызов кхосса, я яхь къовсаре уьш кхойкхур ма бац, хӀун ду ца хууш долчу хӀуманна тӀехь. Бохург ду, шен хьарфаш а долуш, шен дешнаш а долуш, йоза а долуш долчу оцу хӀуманца. И санна дерг ала, шайга алалахь аьлла, делахь цаьрга ца аладелла иза. وقال الله تعالى, Дала аьлла-кх: وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات, царна тӀедеъча билгал хилла долу тхан Къуръан аяташ, قال الذين لا يرجون لقاءنا, къемат дийнах ца тешаш болчу наха, Далла дуьхьал кхетарх ца тешаш болчу наха элира: ائت بقرآن غير هذا أو بدله. ХӀара доцург кхин Къуръан хьада я хийца иза аьлла. قل, ахьа ала боху Дала вай пайхамаре, я Мухьаммад: ما يكون لي أن أبدله من تلقاء نفسي. Соьгахь ма дац иза хийцар сайгара сайн агӀор, хӀунда аьлча иза АллахӀегара долу дела, аьлла. فأثبت, Дала сацади, أن القرآن, Къуръан хилар, هو الآيات التي تتلى عليهم. Царна тӀедоьшуш долу аяташ. وقال تعالى, Дала аьлла-кх: بل هو, и Къуръан, آيات بينات, билгал хилла долуш долу аяташ ду уьш, في صدور الذين أوتوا العلم, Ӏилма деллачеран дегнаш чохь аьлла. وما يجحد بآياتنا, тхан аяташна инкарло йийр ма яц, إلا الظالمون, зуламхош бен аьлла. وقال تعالى, Дала аьлла-кх: إنه, иза, لقرآن كريم, сий долуш долу Къуръан ма ду иза, في كتاب مكنون, лардина долуш долчу тептар чохь аьлла. وقال تعالى, Дала аьлла-кх: كهيعص, сурат Марьям чохь, حم عين س ق. وافتتح 29 سورة, 29 сурат Дала хӀокху хедина долуш долу хьарфашца дӀадиллина боху, дӀадолийна. Иза гӀорасиза беш, Ӏарбий тахана и санна дерг Дала хьабоху хӀокху хьарфашах. Ша аьлла ду Къуръан, доссийна ду Къуръан. ТӀаккха шу Ӏарбий а хилча, шу мотт говза а хилча, мотт шера а хилча, аша пайхамар и шегара боху бохуш хилча, тӀаккха аша ала и санна дерг, шайга алалахь. Делахь а цаьрга ала ца делла иза. قال النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамар аьлла: من قرأ القرآن فأعربه, Къуръан дешна, فأعربه, тӀаккха цо иза цӀена дешча, нийса дешча, فله بكل حرف منه 10 حسنات, цунна оцу хӀора хьарфаха 10 ял хир ю. ومن قرأه ولحن فيه فله بكل حرف حسنة. Амма и деша а деш, цуьнгахь хало хиллехь цунна, цо иза хало хиллехь, и доьшуча, цунна хӀора хьарфах цхьа дика хир ду аьлла, тӀаккха حديث صحيح аьлла, хӀокху муаллифо иштта яздина и, делахь хӀокху бухахь тахрижинчо ضعفه الألباني في السلسلة الضعيفة, силсила даӀифа хьадисаш юкъехь Албанис, Дала къинхетам бойла цунах, даӀиф ду аьлла боху и хьадис. ТӀайиб, хӀинца хӀокху къамелан шархь доьшур ду вай. القول في القرآن. القرآن الكريم من كلام الله تعالى. Сий долуш долу Къуръан АллахӀ калам ду иза. منزل غير مخلوق, Дала доссийна ду иза, кхоьллина дац иза. Кхоьллина дац бохург ду, жахмиюнаш, муӀтазилаш а, ашаӀираш а, хьабашиюнаш, иза и АллахӀ, Къуръан АллахӀ калам хиларна тӀехь непа деш ду цара. АллахӀ сифат хиларна тӀехь къаьстина жахмиюнаш, муӀтазилаш цара непа деш ду. Амма цара иза АллахӀан нафсангахь, затигахь лаьтташ маьӀна ду боху, Дала хӀаваэхь, масалан, кхолла а кхоьллина, шена луучунна хозуьйтуш ду аьлла. على اختلاف فرقهم, церан фиракъаш, тобанаш башха-башха хилар тӀедоьгӀна, тайп-тайпана дешнаш ду-кх церан оцу Къуръан хьокъехь. Делахь а, ахьлу сунна вал жамаӀа Ӏакъидатца догӀуш дац уьш, я ахьлу сунна вал Ӏакъида, оцу Ӏакъидат тӀера а дац уьш. Шадерг а оцу муӀтазилашкара, жахмиюнашкара а, цаьргара хьаийна философи ю. Ахьлу сунна вал жамаӀа Ӏакъидат вай охьаешнарг ю. Къуръан каламуллахӀи таӀала. Къуръан АллахӀан калам ду, цу АллахӀера доьссина а ду, кхоьллина дац. Къуръан хьарфаш, дешнаш, аяташ АллахӀан калам ду. И ахьлу сунна вал жамаӀа Ӏакъидат ю. Цундела дуьйцуш ду вай иза. ГӀайра махлукъ бохуш дерг, кхоьллина дац аьлча, значит, и кхоьллина бохуш цхьаъ ву. Изаш муӀтазилаш бу. Цара и АллахӀица, масалан, сифат ду, АллахӀан шира сифат ду аьлча, тӀаккха цара таӀаддуду ал-зат хир ю боху цигахь, хӀунда аьлча сифат къадим хилча, тӀаккха АллахӀ, тӀаккха къадим аьлла АллахӀан, масалан, ахьлу сунна вал жамаӀа Ӏакъидатехь къадим аьлла АллахӀан сифат дац. Ал-аввалу аьлла ду АллахӀан сифат. Уггар хьалхарниг ву иза, шела хьалха цхьа а хӀума доцуш. Кхетий, делахь цо къадим бохучунах маьӀна лууш делахь, маьӀна аларх цхьаболчара магадина. Муьхьим хӀун ду аьлча, АллахӀ къадим алар, иза оцу философашийн, церан дешнашха дош ду иза. Оцу АллахӀегара доьссина ду иза, цуьнга доьрзур долуш ду иза бохуш дерг, валлаху аӀлам, тӀаьхьарчу заман чохь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьайолу асарашкахь ма-хиллара, кху тептарш чуьра а, патарш тӀера а, и дагахь хууш болчеран дагара а дӀаоьцур ду иза аьлла, тӀаьхьарчу заман чохь къемат де да герга деанчу хенахь аьлла, цу тӀе доьгӀна аьлла ду иза. Цуьнга цу АллахӀе юха доьрзур ду аьлла. وإليه يعود فهو كلام الله. Оцу АллахӀан калам ду иза, حروفه ومعانيه, цуьнан хьуруфаш а, цуьнан маьӀнаш а. Цхьаболчара и хьуруфаш хӀинца оцу Къуръан тӀехь дӀаяздина хьуруфаш, уьш кхоьллина ду, аккха маьӀна, иза кхоллаза ду бохуш, и башхалийна. Делахь ахьлу сунна вал джамаӀа Ӏакъидатах цуьнан хьуруфаш, цуьнан маьӀнаш а, иза АллахӀан калам ду. ТӀаккха دليل أنه من كلام الله قوله تعالى, и АллахӀан каламах хилар далил хӀун ду аьлча, АллахӀан дош ду: وإن أحد من المشركين استجارك فأجره حتى يسمع كلام الله, аьлла. Цхьана мушрик стага хьоьга ша ларвар дехча, пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаккха безопасность гарантировать бохург ду-кх иза, فأجره, ахь цунна и ло ахь, حتى يسمع كلام الله. Цунна АллахӀан къамел хаззалц аьлла. Цунна хезаш дерг хӀун ду? Къуръан ду, тӀаккха АллахӀо бохуш дерг ду. ТӀаккха ثم أبلغه مأمنه, цул тӀаьхьа, и цунна хезначул тӀаьхьа, тӀаккха ша тешаме волчу метте гена ваккха ахь иза. Гуду, дӀаваккха ахь, кхин ша тешаме волчу метте дӀавахийта ахь иза боху. Муьхьим хӀун ду аьлча, кхузахь вайна лууш дерг, и Къуръан ду цигахь лууш дерг. АллахӀан калам цунна хаззал аьлча, Къуръан ду иза. Къуръан хьуруфаш, цуьнан маьӀна ду цунна хезаш дерг. ودليل أنه منزل قوله تعالى, и доссийна ду бохучун далил хӀун ду вай аьлча, Делан дош ду, Дала боху: تبارك, тӀаккха сий, беркате хила, веза хила, الذي, и Дела, نزل الفرقان, ша Фуркъан доссийна, Къуръан ду цигахь лууш дерг, тӀаккха харц дерг, бакъ дерг къастош хила долуш долу, على عبده, шен лена тӀе. Дала доссийна ду иза, хӀора хӀун ду аьлча, аяташ дахьаш, сураташ дахьаш, 23 шар чохь, башха-башха хьелашкахь, хедашкахь охьадоссийна ду иза. ودليل أنه مخلوق، ودليل أنه غير مخلوق, и кхоьллина дац бохучун далил хӀун ду аьлча, قوله تعالى, Делан дош ду: ألا له الخلق, оцу АллахӀан ду кхоллар а, والأمر, амр а аьлла. ТӀаккха, فجعل الأمر غير الخلق, АллахӀо, масалан, и амр, шен амра, иза и кхоллар доцуш дира боху. Кхоллар Дала хьакхоллар ду, амра къаьстина кхин болх бира Дала бохург ду иза. والقرآن من الأمر, и Къуръан амранах ду, хӀунда аьлча Дала Къуръан чохь боху: وكذلك, иштта, أوحينا إليك, оха хьоьга вехьа дина, روحا, рухь бохург хӀун ду? Са боху иза, Къуръан ду иза, хӀунда аьлча оцу Къуръанца تحيا القلوب, дегнаш денло, من أمرنا, тхайн амранах боху Дала Ӏазза ва Джалла. Изан и Къуръан غير مخلوق, кхоьллина дац иза. Иза Делан амр ду. الأمر غير، тӀаккха غير الخلق، والقرآن من الأمر, вай хьалха ма аллара. Дала боху: ذلك أمر الله, и Къуръанан боху, АллахӀан амр ду и Къуръан. أنزله, Дала доссийна, إليكم, шуна тӀе. ولأن كلام الله صفة من صفاته, хӀунда аьлча Къуръан оцу АллахӀан сифатех сифат ду, وصفاته غير مخلوقة, цуьнан сифаташ кхоьллина дац. Масалан, хезаш ву, гуш ву, хууш ву бохург тера, иштта АллахӀ къамел деш ву бохург, и цу АллахӀан сифаташ тӀаккха кхоьллина дац. Цу АллахӀан сифаташ ду уьш. ودليل أنه منه بدأ, и АллахӀегара и хьан ду бохуш дерг, أن الله أضافه إليه, АллахӀо шега идафа дина иза, шега диллина иза, ولا يضاف الكلام إلا إلى من قاله مبتدئا, хьалха и юьхьара, хьалха и аьллачуьнга бен къамел дуьллуш дац. ودليل أنه إليه يعود, и АллахӀега доьрзур ду бохуш долчун далил, أنه ورد في بعض الآثار, цхьадолу асаршкахь, пайхамарех, Ӏалайхиссалату вассалам, цо дийцина аьлла хьадара, أنه يرفع من المصاحف والصدور في آخر الزمان, тӀаьхьарчу заман чохь тептарш чуьра а, накхош чуьра а иза дӀаойбар ду аьлла. Оха тӀехь кхачо йийр ю вай, Дала мукъалахь. ТӀейогӀучу заман чохь вай дийна дисина шархь кхочушдийр ду вай. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.